Eza malonga, eza malamu mpenza mpona soki kimia ekoti bien, eza bien. Soki kimia ekoti, ekota ti na kati ya mitema, ekota kimia ya mbebo te na kati ya mitema, tozolingana te. Ozo comprendre? Kimia ekota, ekota mpona kitoko, mpona bien, mpona bolamu na biso. Oso kimia ekota kaka na mitema, tolinganaka te, ça vaut pas la peine ya kokotisa kimia. À tous les comédiens bazosala Kinshasa, bazwi kokotala oloba mpona mokolo ya lelo. Ba condoléances mpona bandeko bazela mamisi babio ya nga na terrain. Toni question ya nga na terrain, tolala ndako moko. Oui, tolala ndako moko, elala kote nga, alala kote na ozela ye aoya. Leki mwana boya, merci. Nous vous prions donc de d'avoir Biso nde ya bato nyonso bakoleka lokola makambo yango nyonso bato toza kaka na kati ya makambo yango. Na moto azala na moto azala jour na ye te, parce que ata tobi tolingana lelo, tolingana ata mosusu na ndeko ya mitema, tolingani te. Il faut matela bongo mwa ndambo likolo. Ça va moi. Libanga aza te. Soki Yesu asema Nzambe akufaka nano, alaki biso akufaka mpe oseke nyonso bongo. Donc na mpona asala oyo azokoesamba ye, amoni eza malonga, eza malamu mpenza mpona nakonesa oyo soki kimia ekoti bien, eza bien. Soki kimia ekoti, ekota ti na kati ya mitema, ekota kimia ya mbebo te na kati ya mitema, tozolingana te. Ozo comprendre? Kimia ekota, ekota mpona kitoko, mpona bien, mpona bolamu na biso. Oso kimia ekota kaka na mitema, tolinganaka te, ça vaut pas la peine ya kokotisa kimia. À tous les comédiens bazosala Kinshasa, bazwi kokotala oloba mpona mokolo ya lelo. Ba condoléances mpona bandeko bazela mamisi babio ya nga na terrain. Toni question ya nga na terrain, tolala ndako moko. Oui, tolala ndako moko, elala kote nga, alala kote na ozela ye aoya. Leki mwana boya, merci. Bandika. Naza en direct sikoyo. Kota tosa moke. Mes condoléances. Merci. D'abord, na mosika mpe na pembeni na sango ya mawa oyo ezwi biso, toleve likolo ya mama na biso bolingo oyo esala biso pasi. Mr. Chakula ye uniquement matanga mama bolingo, c'est ça? Nayaki avant yango totina. Parce que Mr. Chakula mpe yasa na mama bolingo. Nini ozogarde ya ye po totika okomite kwa? Aye mama moko motema malamu, bolingo mama mama. Voilà, Elengi ya Congo, levée du corps ya mama. Vraiment. Bravo l'artiste, applaudissez. Américain, bravo l'artiste. Bravo l'artiste. Applaudissez très très fort. Ozwi ndambo longwe. Ozwi ndambo longwe oke na nsima. Lelo mama ye akeya eke ya bandeko basi ya bayoutube ekoma kaka ya kofinga ntina batelevizio mboka mwana parceke bamama oyo ndakisa yango na balakisaki bango biso tolobaka ezaki bacommunicateur. Fumuzana na boyi te, eske kofinga na yango bazwaka nini? Moto abotamaka, moto abalaka, moto akufaka, eske nani conscience ete ya biso lelo mama e ya mama epesa ndakisa na bato ebele ya mpe bato ebele lelo kobimisa mama, lelo nde kobimisa mama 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 tokobimisa bango nde bakolo mosala. Biso bali bathéâtre akala mingi na ba 83 awa banyango moke, c'est bien, tozokolo yango, me bango nde bakolo mosala. Lelo mama ye ese bandeko basi kobila bango nini? Bato baluti bo bafinganaka bo bastelaka bapoison bango na bango kosiate mpe ya bango. Voilà, alors. Naotala mama nanga, naotala nani aza wa Theresia. Paul Bitumba. Baza kofingisa théâtre congolais. Ah bon? Bango ekoma kofinga na koswana, kobwaka na bambasi, kotyolana. Bebe ya mama ete ya bango mpo azali mwasi, nzoto eloko pamba, tokofingana, tokotongana, tokotyolana, mais suka nango oke toujours na nzela ya kufa. Elobelaka biso eloko. Mafuta tolati na barobe, mais ete ya mama. Mama Boli elobela biso mpe eloko. Je parle eteke communicateur national. Communicateur national ya NTPC. Oui. Donc nazoteya bandeko na nga basi esika ya matanga ezalaka esika ya réflexion. Bandeko na basi baza ebele, ozoyebela ndeti nani? Nazotanga kombo te, kuna nakoki kofula motu te, basalaka esepesaka biso. Lelo bampaka na biso bazonyokama ya président elongi ya président Masumu, bakomi kobundela biso na bamaladi na bakufa na makambo ebele ebele. Mais ezala bitidi te, toyaka mpo feti moko ya mariage ya bamisape, c'est bon, ya bandeko ya basi batika kokokelana. Merci, je parle. Ya biso. Akolelisa ntango akoma libanda. Mpe olekisa ye, bolekisa ye aleka. Mpe alekisa ye mpona aleka, atika corbi, atika cortège. Kewa, kewa, kewa. Moto malembe to filme. RTNC. Non. Pardon, désolé, naza likolo te papa RTNC. Moi malembe malembe hein. Yaya malembe yolanda biso. Mama simbela telefone. Ozwi? Alembisa ndambo. Kota yo kota toza na corbillard oh. Lelo nde obangi okota ata ya bakili okotaka oh. Angi aza semblant toa na corps, toa na corps oh. Yo mpe nde okima otika yo moko yango bakomplike yo. Tout droit, tout droit. A continuer na camere. Batelema bango nyonso batelema. Et voilà sa dépouille, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Sa dépouille va. Elle a travaillé pour la République. bon, tout à dit. Artiste et icône culturelle, Mama Bolingo mérite nos hommages. Apprêtons-nous à rendre les hommages les plus vibrants. Bolingo. Mais kasi yango na naobenga yo nde na bandi obenga yo mpona yeba napesa yo deja affaire biete ebele. Voilà sa dépouille en train de sortir. Enfants. À présent, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, nous allons inviter le conteur Gaston Toulba pour les hommages culturels et traditionnels à Mama Bolingo. Chers amis de la presse, s'il vous plaît, on n'est pas venu ici pour vous. Ne soit requise. Merci beaucoup. Tokolela mama bolingo na limemia mpe na botosi. Eya leka kasi. Merci. Voilà. Alors, Maman Bolingo est née en RDC, elle avait ses origines. En guise d'hommage, nous allons écouter la cérémonie des hommages qu'on appelle chez nous le Kassala. Question de rendre les hommages à Mama Bolingo et lui rappeler ses origines. Monsieur le Grillon, Ntuluba, Akulaye. Mwenu mulumba wa mwa muboyayi musenji, mwenu mutshipayi mua nkongolu munji, mwenu mulumba wa tshimowa kalambayi wa mikele binkidimba wa mua mpoyi wa ditu, muena ntaye wa mukeyentu, mamu wa mutshikama ne mutshienze mudi midima yenza mutoyi kuetu, amu mubaka bongo wa misasi badi ne muena mukenji wa mu bitende mua kuangula ntshiontshi. Mbangila wa bashala banayi. Mu mpanza basambombo bele mulongo ku kulubi. Badi ne tshimbi wa katala muena ngombu muena kabulela muena kasonga tshimbi wa mu mabua. Mamu wa janji ngenda nkebangana nebe wewe udi muaba kayi? Udi ntamba wa biji wa bakabombu ntamba wa batutshile mutoka banenga moyi mukaji wa mutoka bandamuna bu wabu ntamba wa bangata mfulanga ya mutoka bandamuna biyoyi. Weja ndi ngenza nkebangana neba meme ngakushidi muaba kayi mukaji mudiambi mama bolingo ndi mukushile muaba kayi ndi nkudila bisamba bionso bia bakwalukusi wewa udi mukua nsanga ne nsanga bilolu mwene musalu mwene kabanda weja wa munkita mua ngoyi kabemba wa mu tshibuyi mua nzubu wa kabinga udi muena mu tshibombu tshifinga nzubu wa kubuela Udi muena Kazadi wa Mbala Mwakeyi wa bena ngomba bediombela kabasombi ba ngomba Kazadi Ngando wa lala mudi lopu tshintu mpongola bantu Kazadi wa Mikala udi muena muyi Tshibondu wa Bakalanga Tshibondu bondu mposo wa Mukumbi wa Kabadi ni munyumbula lelo ni milala na ipo munya udi Kabamba wa Tshiambuayi wa mudikulu mwa Kanyiki wa Nkozongo dikudi dibwikela bwena tshibi nyanga mbimbi nzoluku ni kasubu tshibangu udi mukwa kanyinga moyo badi banyinga moyo butshiamu. Mamu wede ngakushili mwaba kayi neba kwa mwamba ntombo lutshipoyi mukulu mwivikela mbedi ukajaja mukuba jaja bana ba misoko wa munkudi wa musampu wa mundaya kayombu yombu kavinga ntumba wa fuila mvita bilonda mbayi mwana buta wa kanyinda kwetu kwa mulebwa mudishi dia luvangu kabukala wa ba bilenga bilenga wa mudiunda wa kungwabo ni lubanda kwetu kudimbwabo kumbula lubanda kumfundu kwa nzemba katanda wa mutshindimbwa kwa mukebe nukonyi munda wa ditunga mukena kwa tanzania mukabundi ni mukenga. Mamu udi kasa wa ba tshilanda kasa udila nkunda ya tshilanda tshilanda muena nkunda ende kushala ushobola muadi bana babu ni mamu kabena muabe wanyi bana babu ni mamu wede kabena koko papa Jean Marie Kalonji muboyayi juka itudile mamu wede wa ba Julie Kabadi tshituka wa ba Regine Mputu wa ba Marcel Muboyayi mamuenda wa bana milongolongo bana ba mamu wede kabena muabe Tuanji kudila ku mukalenge mukaji uvuka mune bintu kapia. Bantu banyi bena mpuka bena muaba uto bena mpuka bena muaba famille presidentielle tudile mamu wodia bobu basomba hansi kanyi muakula diyi tudila wodia ndina ndake bana netu mukwakajinga nyoka wakabala kayi bua kusoma kubalula mukana mwene bitulu mwene ntumba tumba wa bilobu wabeneka babangidyanganyi mfwanka anu bukole bua kuelelangana malu wakabavudidi kabasambuki tshianza anu bukole bua kutapangana miele eh, bena mpuka kabena kokuto ok ngakangi nyombu mutshonto tasikidilayi bena mpuka kabena bumvuika to tudi ne mamu waja kavua kamona bintu kapesha bantu bintu mukaji mubiambi lelu walaji uvubi wankanga njila wetu bonso kumwatuambidi bumwabenu tasikidilayi mama. Merci beaucoup pour ces hommages culturels et traditionnels à notre maman Odia, Marie-Clémentine. À présent, nous allons passer rapidement le responsable de la famille, Monsieur Jean-Marie Kalonji Moboyai. Bien déposer les gerbes des fleurs, de se faire enregistrer auprès de Monsieur Oxygène Mao, s'il vous plaît. Monsieur Oxygène, s'il vous plaît, on a besoin de vous pour l'enregistrement. Artiste, admirateur et compagnon de route, en ce jour empreint de tristesse, nous voici réunis pour rendre un dernier hommage à une femme d'exception. Marie-Clémentine Odjakabasukupo Mboyaï, que nous avons tous connue sous le nom de scène de Bolingo, nous a quittés. Une lumière s'est éteinte. Une voix s'est tue. Mais l'écho des passages continue de résonner profondément dans nos cœurs et dans notre mémoire collective. Bolingo n'était pas seulement une actrice. Elle était une présence. Une force tranquille, un regard lucide sur notre société. Sur scène comme dans la vie, elle portait haut la parole du peuple avec humanité, avec courage, avec vérité. À travers ses personnages, dont l'inoubliable Maman Mabé, elle nous a tendu un miroir. Sans complaisance, mais avec tendresse. Elle nous a fait rire, elle nous a fait réfléchir, pleurer parfois. Elle a incarné nos espoirs, nos contradictions, nos luttes et notre résilience. Son engagement remonte aux années 1970 au sein du mythique groupe Salongo dirigé par feu Sylvain Chitengansana. Aux côtés de ses compagnons de route, Alinga, Sonzo, Bomengo, Masumu, Kwedi, Masasi, elle a participé à faire du théâtre un art populaire et un vecteur de conscience, une langue populaire parlée par tous, un art vivant au service du peuple congolais. Des œuvres marquantes comme Mwanan Soussou ou Diallo contre Sans Souci demeurent les témoins vivants de ce combat artistique pour éveiller, pour instruire, pour rassembler. Mais au-delà de l'artiste, il y avait la femme. Une femme de cœur, de valeurs, d'engagement. Une grande sœur attentive, une mère dévouée, une éducatrice infatigable. Elle a su accueillir, élever, conseiller, consoler. Dans sa maison affectueusement surnommée Bassora par les Banaya mauvais temps, elle a ouvert non seulement ses portes, mais aussi son cœur, sans jamais attendre quoi que soit en retour. Elle fut une femme de dignité, de foi, de discrétion, une femme debout, jusqu'au bout. Même face à l'épreuve de la maladie, elle a gardé cette force douce, cette dignité silencieuse qui l'a caractérisée tant. Elle fut, elle n'était pas seule dans ce combat. Sa famille biologique, sa famille artistique, elle a distingué première dame à travers la fondation qui porte son nom, ont marché à ses côtés jusqu'au dernier souffle. Aujourd'hui, alors que le rideau se baisse, une étoile s'élève. Bolingo, ton départ nous bouleverse, mais ton héritage nous élève. Tu vis désormais dans les artistes que tu as inspirés, dans les cœurs que tu as touchés, dans les familles que tu as aidées, dans les enfants que tu as aimés. Tu as tant donné, tu as tant aimé, tu as tant construit. Désormais, repose en paix. Le moment est venu pour toi de penser à toi comme on te le répétait souvent. Aujourd'hui, alors que les rideaux se baissent, une étale s'élève. Bolingo, ton départ nous bouleverse, mais ton héritage nous élève. Tu vis désormais dans les artistes que tu as inspirés, dans les cœurs que tu as touchés, dans les familles que tu as aidées, dans les enfants que tu as aimés. Tu as tant donné, tu as tant aimé, tu as tant construit. Désormais, repose en paix. Le moment est venu pour toi de penser à toi, comme on te le répétait souvent. Du haut de l'éternité où tu te trouves, Veille sur les tiens. Souviens-toi de ceux et celles qui t'ont soutenu. Intercède pour nous et continue à ta manière d'éclairer le chemin de ceux qui ne s'éteindra jamais. Ton étoile brillera toujours. Adieu Bolingo et merci. Je suis ton frère Jean-Marie Kalonji Mouboyaï, que tu as tant bien, bien, tant bien aimé. Prends. Voilà, au nom de Jean-Marie Kalonji Mouboyaï. L'arrivée et la présence parmi nous de Son Excellence, Monsieur le ministre de l'Information, l'employeur de Madame Odia, de la direction de programme qui est pilotée par Sylvain François Kalonji. Excellence, Monsieur le ministre de la Communication et des Médias, Madame le directeur général de la Radio-Télévision nationale congolaise, Monsieur le directeur général adjoint, Mesdames et Messieurs à vos titres et qualités respectifs de la RTNC et particulièrement le groupe Salongo, la direction des programmes TV et la RTNC 3, suite au décès de notre collègue, d'un de nos hauts cadres, à la personne de Madame Odia Kabasukupa, que nous appelions affectueusement Maman Bolingo. Comme je l'ai dit tantôt, Madame Odia a évolué, a passé une grande partie de sa carrière au niveau de la direction des programmes radio, parce que je rappelle qu'elle a été engagée en 1983, donc elle a fait plus de 40 ans. Peut-être présent aux côtés de ta mère, maman Merci beaucoup. Merci beaucoup. Est-ce qu'on peut applaudir très très fort pour ces hommages dignes à l'endroit de Maman Bolingo? Autrement dit, Maman Amour. Voilà. Après le nom de la RTNC, nous allons maintenant inviter Madame Nadine Aïcha. C'est bon. Mesdames et messieurs, chers membres de la famille, amis et proches, c'est avec un cœur plein de douleur que nous nous tenons devant vous en ce moment pour rendre un dernier hommage à notre chère tendre et affectueuse maman, Marie-Clémentine Connue sous son nom célèbre des mamans Bolingo. Mais nous, ses enfants, nous l'appelions 600 parce qu'elle était grande. 600 comme la Mercedes 600. Celle qui fut de tout, celle qui fit un tout pour nous, ses enfants, ses petits-enfants et toute sa famille. Quel mot pourra traduire ou témoigner ce qu'elle était? Aucun mot, maman. Nous disons seulement merci et bravo, maman, pour tout. Bravo pour toutes tes réalisations. Maman, tu étais pour nous une amie, une copine, celle avec qui nous partagions nos tout et nos rien. Tu étais une confidente, un roche, une lumière dans les moments les plus sombres. Ton départ laisse un grand vide dans nos cœurs. Mais ton amour est gravé et restera à jamais dans nos cœurs. Maman, tu nous as appris l'amour inconditionnel. Celui qui ne juge pas, qui ne soutient pas, qui soutient et ne faillit pas. Et qui transforme une famille en un refuge. Tu as été notre guide à chaque souvenir partagé avec toi. Et aujourd'hui, ce sont des trésors qui nous restent. Maman, tu nous as enseigné l'essentiel, le respect de la vie humaine, la valeur du bien commun, la dignité due à chaque être, quel que soit son rang. et la persévérance face à l'adversité. Maman, depuis ton jeune âge, tu t'es battue pour assurer notre éducation, notre formation et notre instruction. Tu es le modèle parfait des femmes battantes. Celle qui n'avait jamais abandonné ses responsabilités, ni fléchi devant les difficultés, pour élever ses propres enfants ou tous les enfants qu'elle a eu à rencontrer dans sa vie. Si la vie pouvait recommencer, nous choisirons mille et une fois d'être toujours et toujours, toujours encore tes enfants. Maman, tu as fait du théâtre, bien plus qu'un métier, une vocation, là où certains n'y croyaient pas, là où certains pensaient que c'était un passe-temps, tu as choisi de valoriser par la formation exigeante jusqu'à l'excellence à l'INA, transformant ta passion en un art maîtrisé aujourd'hui reconnu. Ce métier, tu en as fait un héritage. Grâce à lui, tu nous as élevés, éduqués et transmis le courage de croire en nos rêves. Merci maman pour cette détermination sans faille, pour ton engagement qui illumine nos vies en ce moment. Tu resteras notre inspiration, chère maman. Maman, tu as livré ton combat comme une gladiatrice, défiant la maladie avec un courage sans faille. Le destin a pris les dessus, mais jamais ta lumière, car tu as joué ta vie comme une œuvre magistrale. Maman, sur la scène du monde, tu incarnes l'amour, la sagesse, trouvant toujours les mots qui apaisent et qui guident. Maman, dans l'ombre, tu restes notre actrice, notre actrice éternelle, offrant à chaque problème une solution limpide. Merci pour ce rôle que tu as porté avec tant de grâce. Merci pour les rires, pour les leçons et ta force infinie. Ton dernier rideau s'ébaisse, mais ton cœur vibre en nous comme une mélodie. Maman, pour honorer ta mémoire, nous, tes enfants, tes petits-enfants et tes gendres, avons décidé de créer la fondation au Diabolingo de l'inhumation pour incarner ton amour inconditionnel de tes valeurs sociales, culturelles et communautaires, ainsi que ton engagement envers les vulnérables. La fondation Au Diabolingo sera bien plus qu'une structure, elle sera le prolongement de ta bienveillance, un refuge où ton esprit de solidarité continuera de guider nos actions. Nous lançons un appel solennel à toutes les bonnes volontés à rejoindre, à nous rejoindre en tant que partenaires, donateurs et bénévoles pour faire vivre cet hommage collectif ensemble. Transformons, transformons la passion de Maman Bolingo pour le théâtre et sa compassion pour autrui en vue d'une œuvre durable pourtant haut les couleurs de son humanisme. Odia kabasukupa wa bamuboyai musenji mamwenda wa bana babuni chikunda wetu mwena mulongo mukaji wa ntemba kubantu mwimpe kumuna teleja wa diku dietu jalelu mwa bana nyaukadi kutishiacha yabakisi tutulomba wa mujilo akwakudili unditalala dienda njila weba mwa bana ikana mutoke ni mitoto wa mujilo mwa bana dienzelu bieba dinanga dieba tetu sekutweba dishala netu tiendelemu Seigneur, ajoute un couvert à ta table. Aujourd'hui, une convive de plus arrive. Désormais, elle dînera à ta table. Sois-la bien, Seigneur, car c'est notre maman. Nos lits forever. Artiste. Nous sommes le monde en couleur. Elle a peint nos vies de tendresse et de sa passion et de sa lumière. Ces mains ne créaient pas seulement des œuvres, mais ils ont aussi construit notre bonheur. Dans ses films, dans ses théâtres, elle nous a appris la beauté est partout. Et dans un sourire ou en partageant un repas, elle nous donnait de quoi nous avons besoin. Sinon, tout ça n'est qu'un discours. Ce que j'allais dire, c'est que aujourd'hui, ma mère se trouve là où elle devait être, parmi les anges. Je vous remercie tous. Merci pour ce soutien. Alors, pour continuer avec cette série des mots de circonstances par les enfants, par la progéniture de... Bravo. Bravo maman. Bravo l'artiste. Bravo l'artiste. Bravo l'artiste. Bravo l'artiste. Merci pour tout. Merci pour tout. Merci maman Bolingo. Tes collègues sont assemblés aujourd'hui pour te rendre les hommages les plus mérités. Tu les mérites. Et pour nous les artistes, tu n'es pas mort. Tu es à travers tes œuvres. Papa. Merci beaucoup. Je vous prie de vous asseoir. Tout protocole observé. Avant d'entamer avec notre cérémonie d'hommage, nous ferons une brève prière d'ouverture. Après suivra la prédication et prière pour les enfants. À faire appel à un compteur qui va... Jean-Marie Kalonji Moboyaï, responsable de la famille. Mot de la direction de programme, mot de la RTNC à travers la direction de programme Doya. Mot des enfants de la défunte par Madame Nadine Aïcha Ntumba, la fille de la défunte. Mot des petits-enfants, mot des gendres de la défunte, mot des petits-enfants par Merdi Matadi Mouboyaï. Ça sera en français. Des enfants viendra le mot du groupe Salongo. Avant le mot du groupe Salongo, il y aura en même temps le mot de Madame Soror Bateko, épouse Chili Bateko. Le mot de Salongo interviendra et sera prononcé par l'ambassadeur de la paix, le président Massoumou. Viendra ensuite les témoignages. Et dans la partie témoignage, nous aurons tour à tour Mama Bomengo et Maman Mabele pour le compte du groupe Salongo. Une personne pour la RTNC et le pasteur Alain Badianyama. Sera son témoignage. Et viendra ensuite la cérémonie du dépôt des gerbes des fleurs par les officiels, les responsables, la grande famille, ainsi que tous les autres qui s'étaient fait inscrits. Après le dépôt de gerbes des fleurs viendra le recueillement de toute l'assistance et après interviendra la cérémonie des petits-enfants qui sera conduite par le docteur Merdi Matadi Moupoyaï. Enfin, interviendra la dernière prière par le pasteur Claude Moudiaï de l'église Masse. Et après cette dernière prière, nous allons procéder à la levée du corps pour l'inhumation à la nécropole entre terre et ciel. Merci beaucoup. Il n'est pas là? Message nini okona se na ba acteur nyonso ya théâtre congolaise oyo bazali kosala fierté ya théâtre na kati ya RDC, un message de réconfort, un message de condoléance? Bazala mpe bamama soki ayaki na bolingo wana te, ntango mosusu okaki kosangana. Bazala mpe na bolingo entre bango na bango, bazala na bolingo ya bato nyonso te basalaka te, parce que c'est disparaître na bango nyonso. Liloba ya suka mpo na famille ya illustre disparu ozala nini? Liloba ya suka mpo na bandeko ya mama Bolingo, bana na ye to baleki na ye, bafamille biologique na ye? En tout cas, vraiment, donc moi, soki eza mpona bango, aza ya bango na nkombo makasi, donc mpe mpona biso tokoki olinga ngo ata jamais. So toloba lelo tosali mosala mpona bango, bapesi biso posa wana, mieux vaut que tomonaka bango bazali, mais loko eza volonté ya Nzambe, Nzambe apesa bango kimia, parce que kimia okazala Nzambe. Coincé par le temps. Bana atomoni bakoko déjà, c'est-à-dire Nzambe apesa bango kimia. Merci beaucoup, président.